que construye el portal en primer lugar. Porque tengo dos, número de dos poderes para chiflar a estos cerditos. ¡Adiós! Ahora vamos a empezar el otro. Le vamos a darle una golpiza con los cerditos. Continuar el inicio de esta dimensión. Ya. Y también. ¿Creen que con esto pueda matar? Con este casi le pego a este lindo. ¿Qué tal si lo hago chiflar? Ya lo maté. Al fin tengo las 3. Creo que ya fue todo porque ya no tengo espacio suficiente. Adiós.